Madainn mhath dhut agus fàilte dhan leasan seo. Tha mi an dòchas gu bheil thu blàth agus toilichte an-diugh. Tha mi toilichte, tha mi caran fuar cuideachd, tha e caran fuar ann am Maine an-diugh. Glè mhath. Tha an leasan seo mu dheidhinn Nilfgaard is Cintra. So that today's lesson is about Nilfgaard and Cintra. Two places, two countries, you could say, in the Witcher world that really are an important part of the history. And if you're wondering why certain things are happening in the games, or perhaps in the Netflix series, this background will fill in a few of the pieces there. Okay, glè mhath, let's take a closer look at Nilfgaard agus Cintra. Glè mhath. Seo Nilfgaard. Seo Nilfgaard. Ìmpireachd mhòr. Ìmpireachd mhòr. Seo Nilfgaard. Ìmpireachd mhòr ann an ceann a deas. Ceann a deas. Sin Nilfgaard, ìmpireachd mhòr ann an ceann a deas. Glè mhath. Agus seo dà shamhla dhen ìmpireachd. Dà shamhla. Dà shamhla. Seo dà shamhla dhen ìmpireachd. Glè mhath. Seo dà shamhla dhen ìmpireachd. Grian òir agus dubh. Grian òir. Seo grian òir agus dubh cuideachd. Dà shamhla de Nilfgaard. Dà shamhla dhen ìmpireachd. Glè mhath. Ok, ma-thà. Agus tuath air, tuath air, tuath air. Agus tuath air. Glè mhath. Tuath air Nilfgaard, tha Cintra. Cintra. Rìoghachd bheag. Rìoghachd bheag. Rìoghachd bheag. A wee kingdom, small kingdom. Seo Nilfgaard, ìmpireachd mhòr, ìmpireachd mhòr ann an ceann a deas, agus tuath air Nilfgaard, tha rìoghachd bheag, Cintra. Glè mhath. Agus seo dà shamhla. Seo dà shamhla Chintra. Seo dà shamhla. Dà shamhla Chintra. Gorm agus leòmhann. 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 Seo e. Leòmhann. Rar. Leòmhann Chintra. Glè mhath, ma-thà. Aye, leòmhann agus gorm. dà shamhla chinntra. Agus grian òir is dubh, sin dà shamhla de Nilfgaard. Dà shamhla de Nilfgaard. Dà shamhla dhen ìmpireachd. A tha ann an ceann a deas. Agus tha Cintra ann an ceann a tuath. Ceann a tuath. Yeah? Tha Cintra tuath air Nilfgaard. Glè mhath. Ok, ma-thà, dà shamhla Chintra agus dà shamhla de Nilfgaard. Dà shamhla dhen ìmpireachd. Glè mhath. Uill, bha Cintra glè làidir anns an t-seann aimsir. Anns an t-seann aimsir. Anns an t-seann aimsir, bha Cintra glè làidir. Sin ceart, sin ceart. Agus bha a' bhanrigh, bha a' bhanrigh aice, bha Banrigh Chintra ainmeil. Seo Banrigh, Banrigh Calanthe. Seo Banrigh Calanthe. Anns an t-seann aimsir, bha Cintra gu math, gu math làidir. Agus bha Banrigh, Banrigh, Banrigh ainmeil aig Cintra cuideachd. Bha Banrigh ainmeil aice. Seo Banrigh Calanthe. Banrigh a bha ainmeil mar bhanrigh threun is àlainn. Seo e, Calanthe. Calanthe. Bha Banrigh Chintra ainmeil. Bha Banrigh Calanthe ainmeil. Ainmeil. Mar bhanrigh threun is àlainn. Bha i ainmeil mar bhanrigh threun is àlainn. Threun, brave, ma-thà. Àlainn, beautiful. Aha, àlainn, no brèagha. Bha Banrigh Calanthe ainmeil mar bhanrigh threun is àlainn. Seo Banrigh Calanthe, Banrigh Chintra, agus bha i ainmeil mar bhanrigh threun is àlainn. Bhiodh i, bhiodh i, bhiodh i, bhiodh i a' sabaid ri Nilfgaard. Bhiodh i, bhiodh Banrigh Calanthe a' sabaid ann am blàr. Bhiodh i a' sabaid ann am blàr. Bhiodh Banrigh Calanthe a' sabaid. A' sabaid. Ann am blàr. Bhiodh. Bhiodh i a' sabaid ann am blàr. Cha bhiodh Banrigh Calanthe anns a' chaisteal. Cha bhiodh. Bhiodh i. Bhiodh i ann am blàr. Bhiodh i ann am blàr. A' sabaid ri Nilfgaard. O, bhiodh, bhiodh. Oir, well, agus bha i ainmeil mar bhanrigh thrains fhallain. Treun, oir bhiodh i a' sabaid ann am blàr. Bhiodh i a' sabaid ri Nilfgaard, còmhla ris na saighdearan Chintra. Seo saighdearan Chintra. Okay. Chan eil bazooka aig saighdearan Chintra. Glè mhath, seo e. Sin e. Seo saighdearan, saighdearan Chintra. Saighdearan. Saighdearan. Saighdearan Chintra. Seo saighdearan Chintra. Agus bhiodh i, bhiodh Banrigh Calanthe a' sabaid ri Nilfgaard, còmhla ris, well, còmhla ri saighdearan Chintra. Glè mhath. Glè mhath. Bha Calanthe ainmeil mar bhanrigh thrains fhallain. Gu math, gu math ainmeil. Bha Banrigh Calanthe. Bha i ainmeil. Well, bha i ainmeil. Bha i eagalach. Bha i eagalach. Glè eagalach. Glè, glè eagalach. Glè mhath. Agus bha rìgh, bha rìgh aig Cintra cuideachd. Seo an rìgh. Rìgh. Bha rìgh aig Cintra cuideachd, ach chaochail, chaochail, chaochail an rìgh, chaochail rìgh Chintra, chaochail rìgh Chintra ann am blàr. Bha e a' sabaid ann am blàr agus chaochail e. Chaochail e. Chaochail e. Chaochail e. Chaochail rìgh Chintra ann am blàr. Chaochail. Okay, ma-thà. Glè mhath. Glè mhath. Well, thàinig, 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 thàinig Nilfgaard. Thàinig na Nilfgaardaich. Na Nilfgaardaich. Thàinig na Nilfgaardaich a Chintra. Thàinig iad a Chintra. Agus fhuair na Nilfgaardaich smachd air Cintra. Fhuair iad smachd air Cintra. Fhuair iad smachd air Cintra. Thàinig na Nilfgaardaich agus fhuair iad smachd air Cintra. Agus chaochail Banrigh Calanthe. Bha i a' sabaid ris na Nilfgaardaich. Bha i a' sabaid ri Nilfgaard ann an Cintra, agus chaochail i. Chaochail i. Chaochail i a sabaid ann am blàr. Bha i a' sabaid ri Nilfgaard, ris na Nilfgaardaich ann an Cintra. Rinn iad. Rinn iad. Rinn na Nilfgaardaich, rinn iad murt mòr uabhasach ann an Cintra. Murt mòr uabhasach. Murt. Aye. Thàinig na Nilfgaardaich a Chintra. Agus bha Banrigh Calanthe agus saighdearan Chintra a' sabaid ris na Nilfgaardaich. Agus rinn iad, rinn Nilfgaard murt mòr uabhasach ann an Cintra. Murt mòr uabhasach anns a' phrìomh bhaile. Anns a' phrìomh bhaile. Prìomh bhaile. Aye, thàinig na Nilfgaardaich a Chintra, agus thàinig iad gu prìomh bhaile Chintra, agus rinn iad murt mòr uabhasach an sin. Agus chaochail i, chaochail Banrigh Calanthe. Oir bha i a' sabaid ris na Nilfgaardaich anns a' phrìomh bhaile. Sin ceart. Bha Banrigh Calanthe agus Ciri, seo Ciri, Ciri. Bha Banrigh Calanthe agus Ciri anns a' phrìomh bhaile agus chaochail i, chaochail Banrigh Calanthe. Oir bha na Nilfgaardaich cho làidir. Cho làidir. Sin ceart, sin ceart. Agus thàinig na Nilfgaardaich gu Sodden. Sodden. Seo Sodden. Thàinig na Nilfgaardaich a Chintra agus an dèidh sin thàinig iad gu Sodden. Math, Sodden. Sodden, sin rìoghachd bheag a tha ri taobh Chintra agus a tha tuath air Nilfgaard. Aye, tha Sodden agus Cintra tuath air Nilfgaard. Glè mhath. Co-dhiù, co-dhiù, co-dhiù. Anyway, co-dhiù. Thàinig Nilfgaardaich gu Sodden agus bha blàr mòr uabhasach ann. Blàr. Blàr mòr uabhasach. Blàr. Right, blàr. Bhiodh Banrigh Calanthe treun ann am blàr. ann am blàr. Ann am blàr. Bhiodh. Ò, bhiodh. Co-dhiù, bha blàr mòr uabhasach ann an Sodden. Seo, ann an Sodden. Blàr mòr ainmeil. Glè ainmeil. Blàr a bha glè, glè ainmeil. Bha am blàr mòr uabhasach aig cnoc. Aig cnoc. Seo cnoc. Cnoc. Aig cnoc. Cnoc. Tha cnoc ann an Sodden. Cnoc. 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 Glè mhath. Seo an cnoc ann an Sodden. Agus bha blàr mòr uabhasach aig cnoc ann an Sodden. Blàr mòr fuilteach. Fuilteach. Ò, fuilteach. Fuilteach. Bha blàr mòr fuilteach aig cnoc ann an Sodden. Blàr Chnoc Shodainn. Blàr Chnoc Shodainn. Blàr Chnoc Shodainn. Oh, battle. Blàr Chnoc Shodainn. Battle of Sodden Hill. Quick timeout. Cnoc Shodainn means the Hill of Sodden, and it's more easily translated as Sodden Hill. That's why there's blue on this side too. Okay, glè mhath. So what we're saying is the Battle of the Hill of Sodden. But in English, we'd say the Battle of Sodden Hill. Glè mhath. Okay, ma-thà, glè mhath. So bha blàr mòr fuilteach. Och, cho, cho fuilteach. Aig cnoc ann an Sodden. Blàr Chnoc Shodainn. Another quick note here. In The Witcher, if you ever hear anyone talking about the hill, this is what they're referring to. Or the 14 on the hill, they're referring to this battle. There are a lot of names for it, but if anyone references, "I was at Sodden," or "I remember what happened at Sodden," they're talking about this battle. Very, very important in the history of The Witcher. Yeah. Glè mhath. Glè mhath. Co-dhiù, bha Blàr Chnoc Shodainn ann an Sodden, ach cha do bhuannaich Nilfgaard. Cha do bhuannaich Nilfgaard. Cha do bhuannaich iad. Bha Nilfgaard uabhasach làidir. Glè, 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 glè làidir. Ach cha do bhuannaich iad. Cha do bhuannaich na Nilfgaardaich. Cha do bhuannaich, cha do bhuannaich. Cha do bhuannaich na Nilfgaardaich aig Blàr Chnoc Shodainn. Cha do bhuannaich. Okay, ma-thà. Ach bha smachd, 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 smachd. Bha smachd. Control, right? Bha smachd fhathast aig Nilfgaard air Cintra. Cha do bhuannaich na Nilfgaardaich aig Blàr Chnoc Shodainn, ach bha smachd, smachd, bha smachd fhathast aca. aca. Bha. Bha. Ok, ma-thà. Glè mhath. Tha do bhuannaich Nilfgaard ach bha smachd fhathast aca air Cintra. Ok. Glè mhath. Glè mhath. Carson? Carson a bha Nilfgaard ag iarraidh Cintra? Carson? Carson a bha murt mòr uabhasach anns a' phrìomh bhaile? Carson? Carson? Uill, bha Nilfgaard ag iarraidh Ciri. Sin ceart. Bha na Nilfgaardaich ag iarraidh Cintra, oir bha an t-ìmpire, an t-ìmpire, an t-ìmpire Bha an t-ìmpire ann an Nilfgaard ag iarraidh Ciri. Agus bha Ciri ann an Cintra. Ciri. Seo Ciri. Ciri. So this is the next character we're gonna be looking at, and we're gonna be learning a bit more about why an t-ìmpire was wanting her. You know, carson a bha an t-ìmpire ag iarraidh Ciri. We'll learn all about that in the next story video. All about Ciri. Okay. Glè mhath.